Nunatsinni inuussutissarsiutit annersaattut taaneqarsinnaagunartoq tassaavoq umiatsiaararsorluni piniartuullunilu aalisartuuneq. Taamatut inuussutissarsiuteqartut nunatsinni 2000 tungaanut amerlassuseqarput. Taakkununngalu atugassaqartitaasut piffimmiit piffimmut assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Piniakkaminnilli killilersorneqarneq piffinni tamani assigiissutigisarlugu. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni Maniitsumi umiatsiaararsortut illutaavannut alakkarlugit 2023-mi ingerlasimanerat pillugu oqallitsissavagut piniakkanillu eqqartuisillugit. Naata maannakkut illuarartaassinniippugut tassa aalisartut umiatsiaararsortut illuaraanni taanna qanga naammassisimajusiuk? Qangama. Oktober, september ingerlanerani naammassivarput. Joo. Aa. Kaali taanna qangali pilersaarutigilaassavit illuarartaarnissaq? Tassa umiatsiaararsortoqatigiiffiit aallartikkatsigulu 1993-imi. Tassa anguniarlugu aallartippugut, katersisarpugut ukiut tamarluinnangajaasa aningaasarsiorluta katersiniarluta pisarpugut. Qujanartumik Maniitsormiorparujussuit tapersiisarput aamma paasinnillutik, unnussiuaartitsinermik peqataasarput aammami nuannertannguatsiaqagatta kalaaliminerpassuarnik pillertaratta. Taanna aamma innuttaasut nuannarigamikku. Aa. Tassa maannakkut kialaartumiippugut Fransi taamatut umiatsiaararsortuulluni aamma iluarnerulaamik iserfissaqarnissaq umiatsiaaqqat eqqaaniilluni puttasut qulaaniilluni qanoq pingaaruteqalaarunarpoq? Assut malugusunnaaqaat taamatut namminerisami illuaraqalerluni ingammik tikilluni ukiukkut. Assut malugusunnarpoq. Aa. Nuannerpoq assut taamatut nammineq isersimaffigisoq allaffeqalerlunilu pilluni. Aa. Qujanarpoq assut. Tassa maanngarnitsinnut peqqutaanerpaagunarpoq, ukiup ingerlanerani piniakkat assigiinngitsut 2023-mi naliliiffigitilaarniarlugit maanngarpunga. Tassa naata ukioq 23 aallartinnerani pissagutta piniakkat suut ingerlattarpisi ukiukkut januaarikkunninngaanniit? Ukiumiik puisi aamma piniakkatut pingaarnertut ingerlattarparput. Puisi. Taava ukiuunerani aamma qilalugarniartarpugut. Ilaatigullu aamma aaffanniartarluta. Aa. Puisi tikeriarutsigu, tassa puisimik pisaqarussi amia tunitsivissaqarniarneq aamma taanna pingaarutilerujussuunnguatsiarpoq, qanormita ippa massakkut taanna? Suu, tassa puisi amia iluatigisarparput soorunami taanna ukiuunerani inuussutigisaratsigu. Tassuuna ilassuteqalaarsinnaavunga illuanut saaqqaarnerani tassa amerlanerpassuit aningaasarsiutiginerpaasarunarpaat umiatsiaararsortuni. Aalisakkat akunnassiffiini aningaasarsiorfigilluartarparput puisi amia. Kisianni ukiumi ukiumut apeqqutaasarnermut soorlu aasaq manna imaluunniit ukioq manna puisaasapput assut, ippinnarput assut, nerisassatik malersuinnartuugamikkit qaangiinnaqqasimagunarpaatigut immaqa naluara kisianni. Iffa sumut tunisarpisi taanna amia, puisi amia? Ammerivimmut maani tigoraasoqartarput. Amernik tigoraasoqarami. Aa. Qujanarsuinnartumik iluaqutigisaqaarput. Aa. Tassa ukioq kaajallallugu maani qeqqani aalisartuusugut saarullinniartuuvugut, taamatut oqaatigilluinnarlugu aamma ukiup januaarikkunni soorunami aamma saarullinniarneq ingerlasarpoq. Taakkua ningittagarsorluni ukiuunerani ingerlanerusarput. Assut aamma taakkua iluaqutaapput, iluaqutaanerusinnaagaluarput akikippallaanngikkunik. Saarullit ingajallutik massakkut Akikikkamik suupinerpoq nassuiarsinnaanngisannik uanga. Tassa nalunngilarput Ilulissani saarullik erlaviigaq, niaquigaq kiilumut 17 kroner 50-eqarpoq. Maani 7 kroner 25-usoraara, 7 kroner 50. Aamma saarullik erlaviigaq niaqulik 5 kroner 50-eqarpoq. Taavani Ilulissani 15 kroneqarluni. Tassa uanga taanna qanorluunniit nassuiassallugu naluara taakkua nammineq ingerlatsisut nassuiarsinnaajunnarsivaat. Tassa taanna qeqqani maani aalisartuulluni ajornartorsiutitta annerpaartarivaat saarullinniartuusugut akit ingasallutik appasinnerujussuit. Pinerrarissuaq anorersuartumi. Taanna tikinneriarutigu saarullinniarneq, ukioq manna immaqa sammisartakkassat annertunerpaartarigunarpaat umiatsiaararsortut saarullinniartarneq. Frans, ukioq manna taanna qanoq ingerlasimava? Ukioq manna saarulliit eqqarsaatigalugit ukiut siuliini naleqqiullugu saarulleqarnerusuusutut misinnarpoq tamani aalisaammillu punkaarninillu. Juulli tikiusaavillugu ilaatigut punkaarnersorpugut suli taamatut pisaqartarluta. Ningittakkanillumi aamma saarullilissuutippaat aalisaammillu. Tassa ukiut siuliani naleqqiullugu ataatsimut isigalugu saaneruvoq. Aamma fabrikki ima ukioq manna tigusimasaat siuliani naleqqiullugu soorlu marloriaataa missaani tunisimasut. Aap. Maniitsup eqqaani saarullinniarneq 1960-ikkunnili ineriartortinneqalersimavoq. Maniitsumi saarullinniartartunut ullutsinni atugassaqartitaasut naak saarullippassuaqaraluartoq akitigut pitsaanngeqaat. Nunatsinnimi akit appasinnerpaat ilaat atuutsinneqarput. Erlaviigaq 5 kroner 50-eqarpoq. Taava niaquerlugu erlaveerlugulu 7 kroner 75-imik akeqarpoq. 3 kroner missaani akisunerunikuugaluarput. Ajoraluartumik appaapput. Taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Uummatitsivissorluni saarullinniarneq taaguuserneqarsimasoq nutaaq ingerlalluartoq Royal Greenlandip ukiuni kingullerni arlaleriarluni oqaatigisarnikuuaa. Kitaata sineriaani saarullittassat pingajuarterutaat uummatitsivilersornikkut pisarineqartarput, uummatitsivilersornerlu Maniitsumi ingerlanneqarnerpaajuvoq. Ukiarmi akerliussutsimik takutitsigusi ilaatigut akit naammaginagit taamatut nunatsinni aaqqissuutat ilaattut peqataallusi akerliullusi takutitsigusi. Taanna qanormita sunniuteqarsimava? Isumaqarpugut tassami massakkut takussutissamik kinguneranik suli malunnaatillugu takusaqanngilagut, taava taamatut oqaannaraanni sunniuteqarsimagunanngilaq akerliunerput, akerliussutsimik takutitsinerugaluaq taanna. Malunnaateqanngilaq maanngaanniit. Immaqa taamani akerliussutsimik takutillaratta ilaatigut kinguneqannginnerani patsisaasinnaavoq, saniatigoorutigalugu aalisartut, tassami aalisartutut allagartaqanngitsut, saniatigoorutigalugu aalisartut amerlasuupilussuugamik aamma pisassai amerlingaatsiarnikuugamik, eqqaamanikkut malillugu ukiumut 1000 tonsi pisassarisarpaat, taava ukioq manna 2000 tonsi tikillugu allaat pisassai qaffanneqarnikuullutik. Taamaattumik taassuma ilaatigut kingunerisimassavaa, saarulliit akiisa appasinnerujussuaq. Tassa taamani akerliussutsimik takutigatta maani Maniitsumi isumaqatigiittoqaraluarpoq tunisineq unitsissasoq akit pitsaasut anguniarlugit. Taanna pinngitsoorami ilaatigut saniatigut aalisartut tunisisartut amerlanermik. Taamaalilluni fabrikki ingerlaannaavissinnaagami. Uagut tunisiumanngikkaluarluta soqutigivallarunannginnamikku. Uanga taamatut pasitsaannarpara naamik uppernarsinngikkaluarlugu kisianni taamatut ilimanarpoq. Aa. Tassa taanna Aalisartutut allagartaqarneq, piniartutut allagartaqarneq ajornanngippallaarsimanerluni. Naamik, aalisartutut allagartaqarniarneq ajornartorujussuuvoq massakkut, 29-leereersimagaanni pissarsinissaa ajornarluinnangajappoq. Unaana ajornanngippallaaginnartoq saniatigoorutigalugu aalisartut tunisisinnaanera taanna ajornanngitsuararsuugami, tassa taanna ajornartorsiutaavoq. Aalisakkat kisiisa eqqarsaatigineq aamma piniagassat allaat killilersukkat eqqarsaatigalugit pisaqarsinnaasaramik. Taavalu inatsit malillugu ajornarunaraluartoq, tuniniaajuarput inunnut allanut, tassani piserusuttunut, taanna aamma ajornartorsiutit ilagigunarpaat. Tassa aaqqitassatut isigaarsi ilaatigut, saniatigooralugu aalisartarneq taanna tunisisartut suliffeqareersut tunisiarnerat taanna ilissinnut kalluaavoq. Tassami taanna miserrutissaanngilaq, soorunami kalluaavoq aamma akit pitsaanerunissaannut imaassinnaavoq akornutaasoq. Kisianni aamma uani oqaatigisariaqassavara taakkua aamma ilungersortukasaagamik, ila saniatigoorutigalugu aalisartut aamma isertaqarusuttaramik akiligassat uninnaviannginnamik aamma taakkununnga. Taakkununnga soorunami aamma iluaqutaasut nalunngilarput. Taamaattumik unitsivinnissaa, piivinnissaa taanna oqaatigiuminaappoq, ilumut taamaassanersoq imaluunniit qanoq pisoqassanersoq. Taakkununnga inunnut iluaqutaanera aamma patsisaalluni. Ukumi arnarlugit suaat taakkua qaangertooqinaatsigit qanormita ukioq manna ingerlasimappat? Arnarlunianngilagut, arnarluppassuaqaraluarpoq saarulliit samminiarnermik uagut susarnavilaaginnarpugut tusaamagatsigu pisaqanngitsoorutta licensi arnarlunnut peeriataarsinnaagami massakkut. Arnarlunnut pisaqalaaminerpugut susarnaviinnarluta arnarluppassuaqarpoq. Aallussisut pisaqartorujussuupput. Utoqqartaat Pouli aperilaariarutsigu, tassa arnarlugit suaat qangarujussuarli tunisassiaralugu nunatsinni taamatut imaluunniit fabrikkikkoorlugit suliarineqartarneranut taanngitsoorujussuugunanngilaq. Qanormita illit taakkua tassami siornatigut aningaasarsiorfiulluarnerup nalaani pisarunarmata, tassami aningaasarsiutaalluartarunarmata. Suu, tassami saarullinniartinnata arnarlugit suanniaqqaartaatta. Uperngaanguna akinik ila qaffatsinniarlugit akii. Uagut imaattoq inuttaralu. Tassa ullut 16-it, Lars Peter oqarnerata, ullut 16-it arnarlunniaratta unipput. Arnarlupparpassuaqaraluarpoq. Tassa unipput. Una eqqaalaassavara aamma taakku saniatigooralugu aalisartartut. Una atorluarneqaqigami ajornianngikkaluarpakka. 50, 50. Nunami sulisinnaapput. Massakkut nunami sulisorpassuagoorput. Imaluunniit susialu. 50, 50 atukkami. Qanoq paasillugu taanna? Ukiup affaa arnarlunniariarluta, saarullinniariarluta. Massakkut nunami sulissaagut. Una atorlugu 50, 50. Akileraarutaqarnermut taanna inatsit. Tamakku equngaasut. Frans, ilissinnut aamma soorlu nalunaaqutaq nikisinneqanngitsoornera malunnaataasimassasoq. Tassa taama malunnartorujussuuvoq taanna qaammarsiiluusaarnersuaq. Suu, taavalu massakkut aamma qaammanertusiartulaarnera soorlu kalaaliminerniartut matutinnagu ingammik nillertillugu assilernerani eqqussorusukkaluarluni matoreersoq tikilluni. Taava aqaguani aatsaat qunniassaani peqerisoq taamatut. Qaammitsoornikuugami assut qaammarsiinerpoq. Tassa aatsaannguaq Frans aamma eqqaavaa qaammarsiisarnerlunga. Aap. Taavalu immaqa aamma tuniniaaffissaq matutinnagit, kalaalinnerniarfik matutinnagit immaqa aamma tulanniapallattarunarlusi. Aap, tassa malunnarpoq. Nalunaaqutaq nikisittarnera ippigisaraluarlutigu sunaaffa nikisinngitsoormat allannguutilerujorujussuaq uagutsinnut malunnarpoq. Aap. Assut qaammarsiinnarpoq taavalu soorlu sukkanerusumik taarsisaleqqasalerluni. Aap. Erniinnannguarmi ajornartorsiutaajunnaassagunarpoq. Tassami qaammariartornera tullinnguukkunarpoq. Suu. Inuunermi aqqusaagani imaannaanngitsuusimasoq. Inooriaatsitsinnullu sunniutaasimallutik ulloq manna tikillugu. Kaali, ukioq manna Maniitsumi eqqaanilu saarullinniarnersi, Maniitsup eqqaani saarullinniarnersi, qassit tonsinik pissarsiffiunersi naatsorsuutigisarpisi? Tassa fabrikkimut paasiniaanikuuvugut, qanoq amerlatigut pisarineqarsimanersut. Uumatsiinnarnit Royalimut tunineqarsimasorivakka 6800 tonsiugunarpoq ilaa. Taavalu fabrikkeeqqamut tunineqarsimallutik 2000 tonsit missaaniusorivara. Taava taassuma saniatigut Royalimut aamma tunineqartarput erlaviikkat, niaquikkat. Aap. Ukua uumasut saniatigut. Aap. Taava eqqarsaatigalugu naatsorsuutigaarput ukiumut maani Maniitsumi fabrikkimut tulaanneqarsimasut 10.000 tonsit missaaniissasut. Imaluunniit nioqqutissiat 10.000 tonsit missaaniissasut. Taamaattumik, taamaakkaluartoq ukioq manna eqqarput saarullilipilussuuvoq, suli aamma suli saarulleqarpoq, aammalu angissusaa ajoraatik. Taanna qanorpiaq paasisariaanerpoq, eqqaamasakka malillugit biologit ukiorpassuarni inassutigivarput nuna tamakkerlugu sineriassuarput tamakkerlugu 12.000 tonsit sinnerlugit pisarineqassanngitsut saarullugit ajutusuussammatagooq. Maanilu eqqatsinni ukiorparujorujussuit 10.000 tonsit tungaanut ukiut tamaasa pisarisarlugit, saarullit eqqarsaatigalugit. Sulilu amerliartortutut isikkoqarlutik. Qanoq paasisariaqarnerpoq taanna uanga biologiunnginnama naluara. Kisianni uagut nammineq takusagut aammalu atukkagut qiviarutsigit saarulliit ikiliartunnginnamik qujanartumik. Akiisa appasinnerussuaq taanna kisimi ajornartorsiutaaginnarpoq. Kaapa, saarullinniaqataasarunarputit uumatitsivilersorlusi. Ukioq manna taanna qanoq ingerlasimava? Tassa ukiut imaluunniit upernaamik imaluunniit pinerit tamaasa pisagut qaffakkaluttuinnarput. Saarullilerujussuuvoq pisarisartakkagut ukiumut imaluunniit aasaanerani qaffakkaluttuinnarput tonsinngorlugit. Poul, ungasinngitsumik eqqaavat soqutiginaateqarunartoq ilaa, siornatigut avatitsinni kilisaatit nunani allaninngaanneersorpassuit saarullinniartarunarput, tamakkua unikaallatsinneqarnikuunerisa kingunerisaanik immaqa saarullippassuaqalerpoq. Aa, taama uanga ilimagilluinnarpara taamaattoq. Kilisaataannaanngillat siullermik nigittaarsuuterparpassuit. Nigittaarsuuterpassuariarluta taava tyskimmi akuujuarput. Tamakku kingunarmikkut qaqitsisarfeqanngikkallarami maanga meeraallutali imertartaramik saneqqamikkut qaqitsisartorsuit. Imertartuusaartarnerpulluunniit. Arnerinnaatsiallutik najorsiartut. Tassa tamakku pisooqataassapput saarullinnik pinngitsoornngillutik. Soorunami syvmilikkut atukkamik. Taamaallaat EU aalisartassaat taavalu ilaatigut tamakkinngitsoorpaluttarlugit suuppineq. Taakku tassa kitaatunngitsinni imatut avataani saarullinniarneq unikaallatsinni. Suu, unikaallannikuuvoq taanna kilisaatsera kisianni Tunumi Oreqannaani pisassissimanerarpaa maani nunaqqaterput naalagaasartoq ajoqersuussiartorlugu Savalimmiormiunut saarullinniartussanut itigartissimagamik ingerlappallaaleqimmat. Fransi, taamatut uummatitsivilersorluni bundgarnersorneq, tassami nutaapajaajuvoq ukiut immaqa qulip tungaanut ingerlagunaraluarpoq. Kisianni ilissinnut taanna allannguineq qanoq ataatsimut isigalugu nalilersinnaavigit? Ataatsimut isigalugu pitsaasutut nalilersinnaavara kisianni aamma sulinaqaaq aamma taavalu ima aki ila 6 kroner 50-iinnaqarpoq. Taamaakkaluartoq sulinartorujussuuvoq pisariinnerugaluarluni amoortarneq soorunami aaqqissuulluarneqartuuguni ima taakku pisiortortuninngaanniit isumaqarpunga ajunngitnerusumik ingerlanneqarsinnaagaluartoq. Ukua qersaatigiuakka aasami tassami ingammik aasaanerani juuni juulikkut utaqqisarnerujorujussuaq taanna uummatitsiviit siammasinnermi aamma soorlu Qeqertarsuatsiaaninngaanniit avannamut Sisimiut tikillugit uummatitsivissorneq ingerlanneqartarami. Taamaakkami peqarnerpaaffiani juunikkunni maajuni utaqqinerujorujussuaq pineqartarami atulertarami ilaatigut qaammatit marluk pajaat. Tassa ajoqutaa taanna ilaatigullu saarullippassuit aamma ima annaaneqartarlutik toqusoorneq eqqarsaatigigaanni. Tonserpassuit isumaqarpunga annaaneqartut aamma taamatut utaqqisarnerujussuaq pisuulluni. Tassa igiinnartariaqartarput tamakku. Toqusut soorunami allatut ajornaqaat igiinnartariaqartarput. Allatut ajornaqaat. Tassa aasarma aamma soorlu tusarpara, tappikani soorlu kangerluup ataaseq timaatungitsinniittoq unnuap ingerlanerinnaani ima uummatitsiviit immaqa 20 sinnerlugit missaani ima toqoraramik. Imatut. Imaanngikkaluarput tamarsuarmik toqusut. Kisianni toqoraleraangamik kivisut uummatitsiviup naqqani. Taava oqimaalligaangamik morsukkaangamik taava taakkua sinneruttut uumappassuit anialertarput. Nungullutik, nunguusarlutik taamatut. Taamaakkami ima tonserpassuit aamma annaaneqartarput sinerissap ilaannilu taamatut utaqqerujussuartarneq. Tassa isumaqarpunga taamaakkaluarpoq immaqa allamik fabrikkimi sinerissap ilaanni taamatut aallartitsisoqartuuguni immaqa ajunnginnerusumik taamalu toqusoortarneq immaqa torunnaassagaluarpoq.